Nor yie mbuo yiem norm hotel maaih buo nzangh. Ih zanc yie mbuo hmuangx loh, yie mbuo mingh nyanc hnaangx, nyanc lungh hmuangx hnaangx. Liuz yie mbuo Lai Feix caux jienv daaih dorh yie mbuo. Laengz zingh oc. Ih muonz yie mbuo aengx daaih taux naaiv daaih loh, yie leiz-baaix luoqc. Yie mbuo taux naaiv daaih nziaauc. Yie naaiv nziaauc. Naaiv ninh mbuo zueiz jienv naaiv nziaauc nyei dorngx jangv, dorngx jangv jienv naaiv nziaauc zueiz jienv naaiv. Naaiv waac Zeiz Linh yaac mv baeqc hiuv duqv. Daaih ninh mbuo yiem ndau zoux hnyouv ga'naaiv mv bei hiuv aqv. Ndau zoux hnyouv nziaauc mv bei, daaih deix dang nzueic. Naaiv laatc hleix, laatc hleix. Haaix mienh camv gorx, buangv nzengc hnangv. Naaiv mv baac deix dangh mbuo duqv ninh mbuo daaih laangh hleix nyei naaiv mv baac lorqc. Mv baac mienh camv nyei daaih, zueiz yie dorngx jauv gau, haaix dauh mienh taux naaiv daaih zueiz buangv naaiv lorqc. Mangc gaax ninh mbuo hnangv nor, mangc gaax ninh mbuo dangh nzueic, mangc gaax nzueic gorngv ninh mbuo zoux daaih. O, gengh nzueic gorngv mangc gaax. Mbuo yaac mienh yaac camv gorx yiem ndau. Mingh jiex daaih ndau naaiv dingh ziex dorngx ninh mbuo yaac guon nzengc aqv. Guon mienh aqv, guon mienh zueiz ndau. Wuov ninh mbuo i nziec fun, i nziec fun nyei naaiv, mbuo la'nyaam lorqc, ninh mv haih gorngv mienh waac, zuqc gorngv Janx-Meih mbuo waac. Naaiv i dauh laengz zingh oc, laengz zingh. Kaeqv nauc hlo, mangc gaax ninh mbuo nyei รถบัส รถเมล์ naaiv. รถเมล์ naaiv. Naaiv dangh nzuonx zoux duqv nzueic gau. Ninh mbuo yangh jienv jauv mingh lungh muonz, lungh muonz nyei hei. Naaiv lungh muonz nyei hei. Naaiv mingh nyanc hnaangx nyei naaiv. Naaiv hnaangx-poux. Janx zueiz buangv nzengc. Hnaangx-poux janx zueiz buangv nzengc. O, naaiv se seix seix seix. Janx nyanc hnaangx buangv nzengc naaiv se camv hlo, nyanc hnaangx janx, janx-baeqc yaac maaih, mv baac nor naaiv nyanc hnyouv maaiz, nyanc hnyouv zorqv. Mangc gaax, mangc gaax zipv daaih naaiv njang nyei. ได้ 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 Naaiv mbuo nyanc hnyouv mangc gaax oc. Lai kuv gau mangc gaax. Mv duqv longc nyanc hnyouv loh. Naaiv nzormc gunv kuv mangc gaax. Mangc gaax nzormc gunv. Kuv dingc lorqc, naaiv qaa caux jienv mbiauz caux jienv jiex daaih. Deix naaiv mv baac kuv gau jaux caux jienv dungz oc. Cauv daaih, zipv daaih mv baac lorqc kuv gau. Laengz zingh. Maaiz wuov houx bun guaav fun, maaiz mbav singh nyei lui-houx. Yie naaiv mv baac lamh zaux 10 ndorn, 10 nzengc ndorn lorqc. Ov, naaiv faix ni, deix faix ni, naaiv ok lorqc. Naaiv mangc ninh mbuo maaiz jueiv nyei ga'naaiv, duqv ginv gau. Deix maaih deix, deix maaih camv gau. Guaih longc, guaih longc hnangv. Aa lai feix naaiv, yie mbuo fun guaav fun lai feix. Naaiv deix naaiv maaic 80 mbatv nor ga'naaiv lorz jienv naaiv. Deix zungv lorz 80 mbatv nyei ga'naaiv. Lorz deix lui bun guaav sieqv. Sieqv maaih buo dauh sieqv, buo dauh sieqv, buo dauh dorn. Gaax maaic jiem lo haaix nyungc ga'naaiv, jaa jiem nzueic gorx mangc gaax. Uv, gengh nzueic gorx, nyungc yaac nzueic gorx mangc gaax, deix ga'naaiv nzueic. Muoc lo haaix, lui lo haaix nzueic gorx. Cuotv ndiangx nzueic haic aqv, gengh dorng duqv nzueic gorx. Naaiv ninh mbuo nyei nquei hauh zaamc nyei naaiv. Norm dorngx naaiv nquei hauh zaamc. Yiem Zingh Haiv deic, yiem Chiang Rai. Deix yie naaiv lorz ga'naaiv ni. Deix naaiv lorz ga'naaiv. Yie waac-fun fin-saeng. Naaiv mbuo mienh oc. Naaiv zungv hiuv duqv mienh nyei, naaiv mienh naaiv longx haic oc. Sieqv meih heuc nyungc? Heuc nyungc? Sieqv. 啊？可以说汉语吗？Where are you from? From America. America. Oh. Mbuo mienh hnangv? Mv zeiz mienh? No, not. I'm Thai. You Thai? Yes. You're not Yao? I am not Yao, but I can speak a little bit Mandarin and English. Yeah. Okay, okay, good, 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 good. Yeah, yeah, yeah. I thought you are Mien, so I just take picture right here, so I put in YouTube, and then people can come see you to buy something from you. Yeah, okay. Naaiv ninh mbuo mienh lorqc, mv baac ninh mbuo mv gorngv mienh waac benx, haih gorngv deix janx waac, ninh mbuo haih gorngv jienv Ang^gitv waac nyei. Laengz zingh camv. Mbuo haaix dauh daaih nor, lorz jienv ninh mbuo daaih oc naaiv. Naaiv yiem naaiv wuov Zingh Haiv deic oc, ninh mbuo maaic ga'naaiv camv gauh oc. Nor laengz zingh oc. Thank you so much. Naaiv รถโดยสาร. Zinh ndaangc yie mv baac niouv norm hnangv ih zanc nor, wuov hnangv nzengc mi'aqv, fih hnangv nzengc daaih hnangv nor. Niouv faaux mingh jiex daaih tor mienh lorz haaix mienh zueiz buangv gu'nyuoz gu'nguaaic aengx zorqv hmei zorqv cuqv lui buangv gu'nguaaic aengx nyau jienv gu'nguaaic seix. Meih zuqc bieqc gu'nyuoz zueiz jienv aqc bun nor maah. Hnangv zueiz o, naaiv gengh yaac hoc naaiv. Bieqc daaih meih zuqc bun nyaah nor. Meih mangc gaax naaiv, naaiv daaih hnangv nor. Yie zinh ndaangc yie mv baac niouv jiex lorqc naaiv. Naaiv yiem naaiv, yie niouv daaih yiem naaiv Taiv deic lorqc. Mv baac lauh haic loh. Cin juov baeqv cietv ziepc betv, cietv ziepc juov dauh dorngx niouv. Ninh mbuo yietc zungv yiem naaiv dangh siqv ga'ndiev. Yiem dangh siqv naaiv nzueic gorx mangc gaax. O, naaiv ninh daaih nqoi biangh hnangv nor daaih, ninh mbuo zorqv dang hietv siqv daaih hnangv nor. Nqoi biangh daaih. Naaiv nqoi biangh siqv daaih hietv jienv dang daaih siqv. Mangc gaax muangx wuov sou jiuv yaac siqv. Muangx wuov mbuo yiem naaic, buonv-jien mbuo yiem naaic. Ziex dauh yietc zungv yiem naaiv nqa'fangx yiem naaiv. Naaiv yie mbuo lai nyaam, nqa'fangx yiem naaiv. Naaiv yiem ndiangx-ndiev nqapv nzueic gorx. Aa laaih yiem naaiv, aa laaih tengx ninh nqapv. รถสารนี่ faix gorx, daaih mv faix nyei. Mv gaengh gaatv oc, mbiauh naaiv maaih deix. O, maaih deix yiem jienv mbiauh deix. Gaax njiec jiex mangc buatc haav mbong haic. Mangc gemh ndongc nzueic gorx. Mbuo daaih nzuonx jienv mv gaengh taux, fangx weic go heuc. Daaih nziaauc nziaauc nzueic nyei. Naaiv yie mbuo nyei saan nziex, dongh dauh naaiv ninh dorn da'naaiv, dauh ninh dorn la'saan. Ninh mbuo hnangv duqv buangh ninh mbuo lorqc. Longx hnyouv duqv buangh ninh mbuo. Dangh yie daaih lorz gaax duqv ndorm nyaanh bun ninh mbuo. Yie zuqc nqaapv dangh meih faaux, yie duqv buatc mv gaengh duqv caux meih gorngv waac oc. Naaiv benx biauv-ziouv wuov dauh. Liuz aqv, yie ziux jienv ninh fangx liuz, mangc gaax meih mbuo haaix dauh buatc liuz ninh mbuo nyei wuov โรงแรม, buatc ninh mbuo nyei kaeqv biauv, mbuo haaix dauh daaih nor lorz jienv daaih oc. Daaih liuz wuov lorz ninh nyei biauv yiem naaiv kuh yiem gau, yaac nzueic gau. Liuz heuc haaix nyungc aqv? Feix Nyienx. Meih gorngv jienv mbuox yie naaiv. Yiem หลวงพระบาง oc. Haaix nor laengz zingh oc. Yie Saeng-Fuqv. Saeng-Fuqv. Yie duqv caux meih gorngv waac, yie duqv caux meih ninh gorngv waac yietc nongx gau, laengz zingh oc. Laengz zingh camv. Yie haaix deix yie bungx cuotv YouTube. Naaiv Saeng Linh dongh dauh aqv. Saeng Linh, ninh mbuo hmuangv doic, yie mbuo duqv buatc duqv buangh ninh mbuo, duqv buatc ninh mbuo. A'hneiv longx hnyouv haic, laengz zingh. Yie bun norm naaiv bun ninh mbuo buo muoz. Bun nqoi ninh mbuo buo muoz, bun nqoi dauh duqv diqv dien hnangv. Daaih gau yie lorz buatc dauh benx nyei youz, yie mbuo zoux i youz gueiv mi'aqv. Liuz a'hneiv gauh lorqc. Benx youh gueiv doic mi'aqv, a'hneiv gauh. Laengz zingh camv jiex. Liuz deix naaiv ninh mbuo duqv caux jienv ninh mbuo naaiv, ih zanc ninh mbenc ziangx hnaangx yiem naaiv nyei. Laengz zingh camv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh. Yie mbuo yiem naaiv camv hnoi deix nyei laengz zingh ninh. Tov Tin-Hungh ganh ziux goux ninh mbuo, ceix fuqv bun ninh mbuo. Ninh mbuo nyei naaiv kaeqv biauv yiem naaiv, yie zungv la'kuqv mi'aqv. Jiez sin daaih, daaih orn nyei meih. Jiez sin daaih mienh camv taux nzoih nzengc. Wuov, ih ndorm nyei wuov, hmuangx taux naaiv daaih caux yie mbuo yiem naaiv. Ih ndorm jiez sin nziouv gau ninh mbuo. Yie mbuo nyei jiez sin aanx nyei, ninh mbuo jiez sin nziouv gau ziex dauh. Ih hnoi aengx benx วันที่ 14 mingh ba'laqc liuz, yie mbuo jiez sin daaih mingh huaav nziaauc, nziaauc hitv deix dangh liuz nzuonx aqv. Benx leiz-baaix feix, leiz-baaix feix. Ih ndorm jiez sin daaih lungh opv nor lorqc mangc gaax. Mv nangc njang deix. Lungh opv nyei, cuotv nyei, mv baac lungh opv nyei. Lungh opv deix loh. Mangc gaax wuov lungh opv nzengc, mangc gaax. Opv nyei, maux om nzengc aqv. Ih hnoi naaiv mingh nziaauc mangc biangh, mangc janx zuangx biangh wuov nor. Yiem naaiv Muoz Longh, Muoz Longh Mungv, Muoz Longh Domh Mungv naaiv yie mbuo aengx cuotv naaiv mingh mangc ninh mbuo zuangx biangh cuotv ga'nyiec maengx, mv go ndongc haaix lorqc. Mingh mangc nziaauc daaih, gan jienv daaih oc, laengz zingh. Ga'ndiev nor, cie camv gau lorqc. Jiex cie naaic, jiex cie jangv naaic wuov, gunv hlo faix, gox lunx, jangc sieqv jinx dauh geh nzoih nzengc, jinx dauh haih geh nzengc. Wuov norm, i norm deic-bung hnangv nor, buo norm lorqc daaih, buo norm biei norm lorqc. Geh cie jangv naaiv geh camv dingc. Yiem Taiv-Guoqv, Laauv-Guoqv, Janx-Zei-Guoqv, Kaeqv-Guoqv, deix naaiv daaih deix cie jangv naaiv camv jiex. Jinx dauh maaih nzoih nzengc. Deix daaih jueiv yaac dorh nzoih nyei nyei nyetv nyei zueiz jienv mingh. Baac buatc ninh mbuo haih, ninh mbuo dorh leiz haic oc, ninh mbuo ganh laangh simv laangh yaac mv zatv, ninh mbuo mbui heuc haeqv laanh, laanh caux laanh yaac dongh hnyouv gau buatc ninh mbuo zoux sic daaih yaauc gau lorqc. Naaiv lungh muonz zanc nyei ตลาด dongh naaiv, lungh muonz zanc nyei hei yie naaiv aqv. Dongh naaiv, muonz yie mbuo daaih wuov yie naaiv. Yie mbuo taux naaiv daaih loh, taux naaiv daaih mingh saa nziaauc dingh cie daaih yietc zungv camv nyei. Mingh aqv. Camv nyei, guanh nyei camv nyei. Maaih ga'naaiv maaih camv gau. Biouv, mangc ga'naaiv dauh biouv. Dauh biouv caux ndaangh. Naaiv deix ndaauv biangh oc. Ndaauv biangh kuv ga'lorqc mangc buatc. Mangc gaax nyungc ga'naaiv ndiangx. Ih ndorm naaiv benx yiem mv bung nyei Taiv-Guoqv, yiem naaiv benx leiz-baaix hnoi ih ndorm. Laengz zingh Tin-Hungh ziux goux jienv yie mbuo baengh orn nyei jiez sin daaih maaih maengc ziangh jienv maaih qiex tauv. Laengz zingh Tin-Hungh. Dingc hnoi yie mbuo oix mingh jiex weic da'kuan gapv jienv wuov jiex ceng Ziouv. Meih mbuo mangc gaax mv zungh ndiangx naaiv benx zongh ndiangx fai benx haaix nyungc ndiangx. Liuz normh cuotv daaih naaic, hnyungx hnyaa nyei gan jienv yietc diuh guaengv mingh naaic, hnyungx hnyaa nyei mingh. Ninh mbuo heuc baangc wuov, mv zeiz dongh naaiv saah. Mbuo mangc gaax oc. Mangc gaax zeiz fai mv zeiz oc. Camv nyei naaiv. Nor laengz zingh oc. Ih hnoi jauv naaic, fungx bun Ziouv, Ziouv ziux goux yie mbuo laengz zingh. Caux jienv yie mbuo mingh mangc oc. Yie mbuo zoux leiz-baaix wuov jiex go nyei. Yie naaiv mingh 2 mong nyei dorngx mbe. I norm ziangh hoc nyei dorngx se taux wuov. Naaiv Zingh Haiv deic, yie mbuo yiem Kaeqv Biauv. Zingh Haiv nyei, Kaeqv Biauv yiem naaiv. Maaih camv nyei lorqc, camv norm camv gorngv. Baac yie mbuo yiem norm naaiv daaih longx nyei. Yaauc nyei lorqc, kuh yiem nyei. Mba'hnoi cuotv aqv. Dauh mbopv wuov, mbopv hlo ga'naaiv gaax njiec ga'ndiev loh. Ziux mv hingh. Ninh gan jienv wuov fin-ndiouh jiex ziux mv hingh. Njiec ga'ndiev mi'aqv, mangc mv buatc mi'aqv. Ninh hlo gau wuov. Nzueic dingc mangc gaax naaiv. Mbopv-baeqc oc. Kuv buonv dingc aqv. Nzueic gau, mangc gaax naaiv hlo gau, mbopv-mbuov, mbopv-baeqc. Ninh siepv gau mangc gaax. Ga'sie nzueic dingc duqv daaih yungz hnangv. Maiv buonv ninh loh, korv-lienh gau mv buonv aqv, yungz hnangv. Ih ndorm yie mbuo jiez sin daaih yiem norm Kaeqv Biauv naaiv, yie mbuo aengx cuotv jauv aengx mingh wuov jiex Hueic Da'kuan laangc, mingh zoux leiz-baaix yiem wuov. Caux New Way mbuo, naaiv dauh naaiv benx อาจารย์ใหญ่, dorh jienv yie mbuo mingh. Liuz yie mbuo mienh maaih camv dauh nyei, maaih 14 dauh mv bei lorqc. Liuz mv baac ninh mbuo wuov deix, maaih ninh mbuo ganh maaih deix maaih camv nyei, yietc zungv yietc jauv 18 dauh mv bei yietc zungv. Laengz zingh lorqc, laengz zingh Tin-Hungh ziux goux jienv yie mbuo baengh orn nyei. Liuz yie mbuo mingh jiex gapv zunv jiex ceng Ziouv Tin-Hungh. Dongh naaiv อาจารย์ dorh yie mbuo, อาจารย์ daaih naaiv New Road dorh yie mbuo. Taux ndaamv-jauv, taux ndaamv-jauv lamh taux laangz mv baac lorqc, taux jiex mbong go. Taux laangz daaih loh naaiv. Yie mbuo taux naaiv daaih loh, taux naaiv ninh mbuo Hueic Da'kuan laangz daaih, yie mbuo taux naaiv daaih laengz zingh camv. Laengz zingh mbuo New Road gengh gau dorh jienv yie mbuo taux naaiv daaih, naaiv. Laengz zingh oc, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh dorh yie mbuo. Naaiv niouv cie dongh dauh baav cie, niouv cie naaiv. Yaac gauh lorngh gaax ninh mbuo yiem jiex faaux jiex mbong go gau hlang gau. Yiem jiex mbong mangc gaax jiex mbong. Nzueic gau. O, mangc gaax leiz-baaix dorngh yaac nzueic gau, hlo gau gaax. Yie mbuo daaih nyei mienh maaih 18 dauh mv baac lorqc, yie mbuo daaih camv gau. Naaiv ninh mbuo nyei leiz-baaix dorngh daaih naaiv. Nzueic gau, hlo gau gaax. O, heuc nyungc? Faam Zou orqc, longx hnyouv duqv buangh oc, longx hnyouv yie haiz meih nyei, meih ni? Faam Jien oc. O, i dauh faam longx haic, longx nyei, hiuv duqv buangh haiz mbuo nyei fienx nyei lorqc. Laengz zingh camv. Tov Tin-Hungh ziux goux meih mbuo, tengx jienv meih mbuo haih hoqc ziangx cuotv siepv nyei. Laengz zingh, laengz zingh. Deix mienh gox mienh oc, yie naaiv deix gox deix lorqc, mv baac mv gaengh ndongc yie. Mv gaengh ndongc yie, gox deix mv baac mv gaengh ndongc yie aqv. Naaiv ninh mbuo baaix dorngx, mbuo taux naaiv daaih liuz mv gaengh duqv buangh ninh mbuo hnangv. Duqv buangh ninh mbuo. Mv zuqc zorqv, dorh mv zuqc zorqv aqv. Naaiv lorqc, ninh mbuo baaix dorngh, ninh mbuo biauv maaih zoux duqv longx dingc fu'sui. Haih dorc, longx nyei saah dorc mbuo. Longx nyei saah dorc mbuo. Longx nyei saah dorc. Oix dorc ni, longx nyei saah dorc. Meih longx nyei saah? Longx nyei oc, hnei duqv buangh oc, hnei duqv buangh. Nyei jiuc weic, caux jienv ninh mbuo i dauh gorx ndau. Longx nyei saah gorx? Heuc hnyouv meih? Yauh Fuqv. O, longx yie Saeng Fuqv. Yie muoz. Gorx ni, daaih ni. Ninh yiem Mai Mbong. Ninh yiem Mai Mbong, yiem Mai Mbong biaux njiec meih, yiem aengx jiex naaiv daaih yiem naaiv lauh haic. Meih gorngv hnangv nor? Nziex benx youz mv baac lorqc. Meih benx youz aqv. Yie benx gorx. Nzaeng hlo. Yie 69, 70 loh. Nor, yie benx youz aqv. Yie duqv 70 aqv. Laengz zingh mangc gaax, mangc haav lomc nzueic gau mangc gaax. Naaiv ninh mbuo leiz-baaix dorngh. Nitv jienv naaiv mbong, mbuo zoux duqv nzueic gau, yaauc gau, laengz zingh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, a'hneiv duqv buangh. Ninh mbuo maaic lui-houx wuov, meih mbuo qiemx zuqc da'haanx lui-houx nor, daaih lorz oc, daaih zorqv oc, naaiv zanc nyei. Ok.